Intensifying the saffron party's outreach in the Damchara Gajachara constituency, BJP candidate Bipin Debbarma headlined a high-impact public meeting at Bikhuram village this Monday. Chwla bo kahama, akol bo kahama, kogoro tongo chwla bo. The meeting served as a platform for the BJP leadership to project a united front. Key organizational figures joined Bipin Debbarma on stage to bolster the campaign's momentum are including Sanjit Debbarma, President 48 Karamchara Mandal, Paritosh Debbarma, Bhagya Mohan Tripura, and party supporters. Norok ano chubakha hwnkhe obossoi ang norokni bagwi o kamno khlainai, ebong norok ano sujug rikha khe norokni phayung hai khe, norokni mwnai hai khe, norokni bwsa bwtwi hai khe ano jodi norok ashirbad rikha hwnkhe ani daitto norokno 2 bosorni bisingo o lama bai twini somosyano somadhan khlainani tei o jagani jara chini IB song tongnai borokni bagwi kormo mane o jagao SHG self help group ni madhyome jate norok nogo achugwi rang puisa income khaimanani bagwi oro chwng cluster base nokno chwng swnamwi rinai je cluster ni hoite kwbangma chwng baire manwi hornani bagwi jehetu train bo norok bai gana o jagani hoite jate norokni manwi o bolongni je kwbangma manwi chini bolongni manmani mwkhwtwng thaikwthwng no processing khai chwng baire rohoi manani bagwi o jagani hoite onek 30, 40 jon, 50 jon hai bwrwi rok kormo songsthan ni bebostha khai mani rang puisa ni income khai mani ta aboni bagwi norok nang kok ri kwlango, norok ano ekta bar sujug ridi ebong election paikha hwnkhe 7 din ni pore result man pore ta result man pore 7 din ni pore na ang oro phainai norok bai achuknai norok se ano order ridi norok se ano adesh ridi je o lama no khaina nangnai o twi ni lama norok chuna nangnai nogo twi kai rina nangnai norok ano order ridi ang norokni seba norokni je bwsa hai khe ani guardian ni bagwi je kortobo tongmani ani je daitto tongmani ang abono obossoi ani guru daitto hisebe ang palon khainai. Jodi ang norokni bagwi 2 bosor khai hwnkhe to 2800 tei vote magala. 2800 je borok nongoro candidate wngnai BJP ni, bini bagwi to ang vote sana ma phainai ble. Ka ang 2 bosor khai khaimaya khe to norok se vote diglak bono. Hai diba ka aboni bagwi norok sai ani se besi daitto kwbang. Ang 2 bosor bisingo norokni lama bai tei twini prothom daitto abono ang somadhan khainani. Norok ano just bui 5 bosor bagwi sano vote, ang norok 2 bosor bagwi sao. Norok ano ekta bar sujug ridi. Je 5 bosoro 5 din ni bagwi phaiya, je 5 bosoro 5 second ni bagwi phaiya, je 5 bosoro 5 minute ni bagwi phaiya, ang Bipin Debbarma khai 2 bosoro norok komse kom 10-12 bar ano oro manai norok 2 bosoro. 10-12 bar manai. Aboni bagwi ang norok kok ri kwlango, norok phainai 12 tarikho khum kwchang kwchang thangwinai, jotono BJP ni poddo bubaro vote riwinai. Ano ya, BJP no ya, Narendra Modi jini yakno, Manik Saha jini yakno se norok kwrak khlai di. Borok yak kwrak khlai kha hwnkhe chwng samung, chwng to samung tangnai borok se. Chwng wngkha samung tangnai borok. Norok ashirbad dikhai obossoi norokni bwsa bwtwini bobishyotni daitto, abo ani daitto, norokno naikolnani daitto, abo ani daitto, norok jotono ani ma-pha, ani ma-phano nainani daitto, ani ang bwsa hisebe abo ani kortobo. To ang o paitha kok sawino, norokni tini ang bidai na sinai, norok ano jotono ashirbad dibai je, chini da Paritosh tei chini mondol president, borok kok khna lai di. Borok kok khnaui norok kaham khai bono to bui jotono bason bokta khai jotono akorson saimanna bole o Dhiren Debbarma aboni bagwi bo bai bokta o paiya. Bujikha? Karon bo wngkhai bini doctor hai se bo. Dhiren Debbarma ni sori o tam tam rugi wngjak bo saimano. Thik ase? Operation khainani bisi din time nangla. Reported by Amit and Tina from Damchara, Chini Khorang.